Ӏамр Ӏибадатах уггаре хьалхара Ӏибадат дин ислам чуьра коьрта рукнах, хьо дуьнен чу волучу хенахь хьоьца хила долуш долу фитра, хьо лечу хенахь хьоьца хила дезаш долуш долу тӀаьххьарлера дош, хьуна дуьненахь а, эхартахь а хьуна карон долуш долу дош, къематдийнахь барт хоттучу хенахь хьуна хьоьгахь хир йолуш долу карта ду-кх иза, хьоьгахь хир долуш долу карта, и карта-визитка хьоьгахь а, и делахь а, цуьнан хьакъ хьо кхочушдеш хиллехь а, хьан дуьне, эхарт декъала хир долуш, хӀора хӀусамехь а, хӀора стеган, адамашна дегнашца а, маттаца а, шен меженашца а къобалдина тӀеэцна хила дезаш долуш долу дош: ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах, Мухьаммад расулуллах. Дуьне Ӏалам кхоьллинчхьана дуьйна Аллах субхьанаху ва таӀала царех 124 эзар вайна Ӏеламчу наха хьабагарбина болуш болу пайхамарш, элчанаш еш. Цул тӀаьхьа, дин ислам дуьзначул тӀаьхьа, хӀора бӀешар чохь а Аллах субхьанаху ва таӀала вайна Ӏелам нах бахкуш, оцу Ӏеламчу наха вайна таханлерчу дийнахь довлалца хьадеанарг иза тавхьид ду. Хьо дуьнен чу волуш хьоьца фитра олу цунах, фитра, ла илаха иллаллах. ХӀора дуьнен чу долуш долу са, иза оцу дашца дуьнен чу долуш ду. ХӀора дуьнен чу дӀадоьдуш долу са оцу дашца дӀадаха дезаш ду, ла илаха иллаллах. Ла илаха иллаллах оцу дашца делла долуш долу са, ла илаха иллаллах оцу дашца гӀоттур ду, иншааллах, вай царех хир ду Дала мукъ лахь. ХӀора хӀусамехь а, тахана цхьаболчара бахахь а, хӀора хӀусамехь и дуьйцуш волуш волу стаг, и шайтӀанаш ду бохуш дерг, шайтӀано тӀеэцна дац шуна цкъа а. ШайтӀано тӀеэцна дац шуна Аллахьан Ӏибадат дар. ШайтӀано вай галдаккхар бен кхин хӀума дац шуна. И хаийла шуна. Алхьамдулиллах, хастам бу Ӏаламаш кхоьллинчу Аллахьан, вай цхьаъ веш волу, вай лайш долуш волу, вай кхобуш, вайна тӀехь Ӏуналла деш, бӀаьрганегӀар тухучунна, цул кӀезиг долчунна юкъара волуш воцуш, вай кхобуш волчу Аллахьанна гуш ду вай тахана, вайна кхин хьалха хилла йолчу заман чохь ца хилла йолуш йолу технологи ю. Муьлххачунна галдаьлла долуш волу, харц юьйцуш волуш волу стаг го вайна, алхьамдулиллах. Бакъ юьйцуш волуш волу стаг го вайна, вайна тахана гӀийланиг го, чӀогӀа верг го, ахчан лай го вайна, Аллахьан лайш го вайна, амма коьртаниг вайгахь хила дезаш дерг и шахадат, ла илаха иллаллах. Вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь билгалдоккху: «إن الله يبعث لهذه الأمة رأس كل 100 سنة من يجدد لها دينها». Хьовсал шуна. ХӀора пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хӀокху умматехь, шен умматехь хӀора бӀешар чохь цхьацца стаг волуьйтур ву боху. ХӀора умматехь цхьацца бӀешар. Масала, вай мазхӀаб дай, имам Малик хуьлийла иза, имам ШафиӀи хуьлийла иза, имам Абу Хьанифа хуьлийла иза, Ахьмад бин Хьанбал хуьлийла иза, цул тӀаьхьа баьхкина болуш болу имамаш, Бухари, Муслим, вай хьадисаш гулбинарш хуьлийла уьш, я ДаӀиш, муьлхха а современникаш, халаф, салаф хилла болуш болу современникаш, Ӏелам нах хуьлийла, и Ӏелам нах а уьш муха бу аьлча, Ӏелам нах, царех имам ШафиӀис бо, Ӏелам стаг, умматехь волуш волу Ӏелам стаг муха ву аьлча, хӀора дийнахь ахь хьайн хӀусамехь чу йиллачу чан хьаоьцу, и тряпка хьокхуш, и цӀан йо ахь. Иштта и дин бехдала доладелча, цу динах цхьа и хӀумаш тоха болабелча, и цӀанъеш, оцу дин ислам хьадалча бу уьш бо и Ӏелам нах. Вай чохь хӀусам, чохь саг ца Ӏаш хӀума, хӀусам латта йолийча, 10 шарахь, 100 шарахь латта йолийча, ченах ма юзу, юзу иштта цхьа тишлой охьа ма юзу, и тишъелча, и хӀусам тишъяла йолаелча, и хӀусам цӀанъеш санна, и Ӏелам нах и тишдала, нахана юкъахь лелаш долу Ӏилма дӀадаьлла доладелча, и Ӏилма даржош берш бу и Ӏелам нах. Вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, масалца муха баьхкина Ӏелам нах? Шен умматехь Ӏелам нах муха бу аьлча, стигала хьо хьалахьаьжча, седарчий бу, хӀурд тӀедаьлла долуш йолу кема, корабль, хӀурд кема, оцу седарчашций ориентироваться деш дӀадоьду и кеманаш, хӀурд кеманаш. И санна, вайна Дала бехкана бу и седарчий санна, вайна ориентироваться оцу ялсамани чу боьдуш болуш болу некъ. Вайна гайта, и цӀанбан, вай галваьлларг нисван а белла бу и Ӏелам нах вайна. АллахӀ Дала дӀабевллачарах къинхетам бойла вайна, дуьнен чохь болчарах, уьш вайна Дала латта а бойла. И дин карладоккхуш ду бохуш дерг иза маьӀна ду. ТӀаккха вай деха дийцаш ду, дин исламах, бусулба нах, и уммат, Мухьаммад уммата, и цӀандеш, къахьоьгуш берш Ӏелам нах бу. Дин ислама кхин шен дуза, кхин дуза меттиг боцуш, шен дуза а дуьзна, шен ниӀмат кхочуш хилла, дин ислам лаьтташ ду, кхин цхьаммо вай тӀедуха, дӀадаккха дезаш доцуш. Вай просто цӀандеш, хӀоранна Ӏамадеш ду вай и дин ислам еш. Амма АллахӀ субхьанаху ва таӀала и Къуръан галдерг ца хиларца а, дош делла лаьтташ ду Къуръан. Дала боху субхьанаху: «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Оха и зикр доссийна Къуръан, оха и лар а дийр ду боху. الوحيين القرآن والسنة. Ши вахьи ду АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайна хьаделла, Къуръан, суннат. И къематде даллалц вайна лардийр долуш ду, иншаАллахӀ, цу тӀехь вай дӀахьор долуш ду. Ширк, иза тавхьидан дуьхьал догӀуш дерг ду. Тавхьид дӀадаьллачу хӀусамера ширк ду долуш. Тавхьид дӀадаьллачу хӀусамера ширк долуш ду. Цундела и ширк ца даьлча, и ширк хьо дакъаза боккхуш хӀума ду иза. АллахӀ субхьанаху ва таӀала пайхамарш муха бахкийтина? И ширк доладелча бахкийтина пайхамарш. Адам-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дӀаваьллачул тӀаьхьа, Адам дӀаваьллачул тӀаьхьа Нухьанна юкъахь 1000 шарш, ну, 1000 шо хилийтахь оцу юкъахь, и ширк доладелча, адамаша тавхьид тӀера галдовла доладелча, Дала Нухь-пайхамар вайтина, хьалха вайтинчу пайхамарех ву иза, царех тӀаьхьара вайтина волуш волу пайхамар, Мухьаммад-пайхамар ву, Делан салам хуьлда цунна. Дала хӀун боху субхьанаху: «ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت». Оха бахкийтина боху хӀора умматашна пайхамарш боху. АллахӀан Ӏибадат дан. АллахӀан Ӏибадат дан, и тавхьид кхайкхо, ла илахӀа иллаллахӀ, и тавхьид ду цара массо а пайхамарш кхайкхинарг. «واجتنبوا الطاغوت», Дела реза воцуш долуш долу хӀуманаш, Дела реза воцуш долуш долу законаш, мел долуш долу хӀума лар вай, цунах гена довлийта, вай лардалийта. «أن اعبدوا الله» бохуш дерг, АллахӀан Ӏибадат дар, ла илахӀа иллаллахӀ, цуьнан хьакъ дӀадалар. «واجتنبوا الطاغوت», иза тӀагӀут, и шадерг а Дела реза воцуш долуш долу хӀуманаш, уьш цу юкъе догӀу вай доцца дийцича а. Царех хьалха веанарг Нухь, шолгӀа тӀаьххьара веанарг пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, пайхамар жинашна а, адамашна а вайтина ву. АллахӀ субхьанаху ва таӀала юха аятехь муха боху: «وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون». Вай Мухьаммад-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Къуръан чохь муха боху: Оха пайхамар цхьа а ваийтина ма вац хьуна хьалха боху. Цхьа а цунна и ла илахӀа иллаллахӀ, и тавхьид дахьаш бен ваийтина ма вац цхьана цхьа пайхамар хьуна хьалха бахкийтина. «لا إله إلا أنا», ва ма вац цхьа а и Дела а, ша воцург АллахӀ субхьанаху ва таӀала. «فاعبدوني», шена цхьанна Ӏибадат дойла. Иштта шена Ӏибадат дан цхьа а пайхамар бахкийтина ма вац АллахӀ субхьанаху ва таӀала шена Ӏибадат дан. И деш бен, и кхайкхош бен боху. الشهادتان, шахӀадат, иза бусулба стеган хьалхара рукнах, дин ислам чуьра, аркану исламах хьалхара рукн иза, и дин ислам чохь воцуш волуш волу стаг муртад хуьлийла иза, керист хуьлийла иза, кафир хуьлийла иза, и стаг, оцу юха дин ислам чу волуш хьалхара цо дало дезаш долуш долу шахӀадат ду-кх иза, тоьшалла ду-кх цо дан дезаш дерг. «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» аьлча бен, ахь муьлхха а дин ислам чуьра ахь Ӏамал ярх, ахь муьлхха Ӏамал ярх, ахь шахӀадат хьо далийна вацахь, хьо дин ислам чуьра ваьлла вац. Хьо дин ислам чу ваьлла вац хьо. Цундела и дин ислам пайхамар заман чохь а, тахана йолчу заман чу кхаччалц хьан тавхьиди тӀехь хьо вацахь, хьо мушрик ву. Тавхьид лардан дезаш ду. «إن الله لا يغفر أن يشرك به شيئا ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». АллахӀ субхьанаху ва таӀала кхидолчу хӀуманна, шен луъучу долчу хӀуманна, кӀезиг долчунна гечдийр ду боху, амма ширкана гечдийр дац. Ширк вай чӀогӀа лардала дезаш ду. ТӀаккха и шахӀадат хӀун, и хӀора стаг, вай, Ажари цхьана Ӏелим стаг аьлла: «فكان من قال هذا موقنا من قلبه ناطقا بلسانه أجزأه». Шен дагца къобал а деш, шен маттаца и шахӀадат далийна волуш волу стаг цунна: «ومن مات على هذا فإلى الجنة». ШахӀадат шен дагца къобал а деш, маттаца мукъарло а деш, и шахӀадат далийнарг ялсамане гӀур ву и боху. Ялсамане гӀур ву. Цундела цунна тӀаьхьа: «وتصح منهم بعد ذلك سائر العبادات، فإذا عمل بها وتصبح هذه العبادات كفارة لذنوبه». Цо шахӀадат далийчул тӀаьхьа цунна тӀаьхьа йогӀуш йолу ламаз, марха, кхин йолу Ӏамал-Ӏибадаташ цунна уже цуьнан къиношна гечдеш, и цӀанвеш йогӀуш ю и Ӏамалш боху. Вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, Аби ХӀурайрата дийцина ду, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: «أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات، هل يبقى من درنه شيء؟» Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шу кетӀахула охьадоьдуш татол хилча, цу дийнахь, хӀора дийнахь оцу татол чохь шу пхоьазза лийчача, шу дегӀа тӀехь мода юьсур ярий боху вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Цара элира боху асхьабаш ладугӀуш болчара: «لا يبقى من درنه شيء». Цхьа а цуьнан мода юьсур яцара. «فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا». Иза аша деш долуш долу пхи ламаз ду шуна боху шу къинойх цӀандеш. Шахадат далинчул тӀаьхьа и ламаз, марха, шадерг хьан Ӏамал къобалдеш ду. Шахадат хьакъ хьо дӀалуш вацахь, хьан Ӏамалш къобал хуьлуш яц, мушрик ву хьо. Мушрикан Ӏамал къобал хуьлуш яц. Дала Къуръан чохь муха боху: «ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين». Хьажал хьуна. Хьуна вахьйу дина боху, «وإلى الذين من قبلك», хьуна хьалха хиллачара ша дӀа аьлла боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала: «لئن أشركت», аш ширк деш хьо хилахь, хьуна тӀаьхьа богӀуш ширк деш хилахь, «ليحبطن عملك», хьан Ӏамалш йовр ю хьуна боху, «هباء منثورا». Шадерг дӀахӀор ду хьуна, дӀадер ду хьуна, хьан Ӏамалш йовр ю хьуна боху, «ولتكونن من الخاسرين», эшна хир ву хьо боху. Цундела вай лардала дезаш ду, хӀай нах, хӀай бусулба нах, тавхьид а оьшуш ду шуна. Ла илахӀа иллаллахӀ. Тахана дуьненахь, кхана эхартахь хьуна гӀо ден дерг, хьуна гӀонча хилла дӀахӀуттан дерг а, оцу и тавхьидиций бен хьан ламаз, марха хьан къобал хир дац хьуна. Хьо мушрикийн церан Ӏамал къобал хир яц шуна. Церан Ӏамалш яйна ю шуна. Цундела вай бохуш дерг дийца даьккхича дукха шорта ду. Имам Муслимса цунна баб билгалдаьккхина, хӀинца цхьа тема ю, оцу баб ду-кх чохь: «من لقي الله بالإيمان». АллахӀаца, АллахӀана дуьхьал ваханарг бо ийманца, ийман, «وهو غير شاك فيه دخل الجنة وحرم على النار». Ийманца, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш, оцу дашца ийманца, Далла дуьхьал вахана волуш волу стаг бо, Далла дуьхьал вахана волуш волу стаг, шеко йоцуш, Дела цхьаъ ву аьлла шен даг чохь луш, ялсамане гӀур ма вуй, жоьжахатин хьарам ма вуй бо.